we have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakot ikasnong nongi kwayo sngo bahan ikasnong de lakot kalayat dikila pen sngo hinasnong ikimat jongki ki if they keep apprehensions jongki ruki don hi convey bet yaki ka stand jong tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kadi ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project ki don mentang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bayo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha jalla kadon kata kendon ka 90% of non managerial posts kan led shaki locals, 50% managerial posts ru kan led shaki local. Other than that ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka bapi amnod ngiru hangni Shuaban take up yung project. Day ban shoot ho bakla. Habang yung warra yaki investment. Habang yung warra yaki bakum kini project. Net yang nga opi kabakadu ka jing mantoy. Kanlong yangi ki konsama. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much. Kalimpung wali ponru ka sengki lang daman ko hasin right mutlong West Giant Hill District naduk ka kanyao trik uniu banai we ni ka singi khat khande trik won ka waman ka singi wa kongsan yong kani kalimpung da sakhi ye toit ki pai wa ngai niam tre niam khasi na kaleng ka bri unyao trep nyao skum yo ap usngao ye sneng ikro na ki wa he wa sian kam jole usakhi ye chat irwai tenre na ki khon seng khasi wa sein right Hagani kalampung dawan wo sakhi lang le daki he sarkar wa kanthub ya usnya wa halang dhar sembut menteri rangba dailang ki menteri sarkar wailat miki shilla usan bor sulai chirup wo coming one mbon MLA ka thain u MLA ka mau phalang u Matthew Beyond Star kurba nei te ki MDC ka JHADC wa kanthub ya deputy CM ulas ki rambai u rikut pereng wa ulso ki lapasam najrong ki daloi ki wa yakmat ki sein right sengkhasi wa kiwi U Dr. Sunil Mohanty kam ubru tribal na po Odisha hawa kelam hagani kelempung dakdaw haro ye kentin tip bru tip balai tip kur tip khawe kamai ye hong dei wo ong kini ki kentin wan ra ki ye man ya tli we ukun mo le ye sneng ya luti ki man chwa long chwa we wo ya maya kelyang parabro nei te ong yo tip mit yo balai nang kong to em imaya isnyao parabroในเลี้ยงอุตัยบอรอยของลำดคดเซงบะกิน้องชัดน้องเข่งหาวกลามหจรองกับพังย่องกันนิกลำปุงอีวองกีเทศกีพเนียงจิงชัยเบอิมกีสุเฉพาะกีสงีบริมองอูอีมายาเนียมยองอีลายลังอีชิรุปวกดสตุริตีในบะวะฮักิเนียมเตรเนียมคซียาอีวันอีกัมละเขียนนะแฮเดเป็นชองบลายยากีเดวเป็นเดบอิเลเนียมและรุกอมDewa kedau wahai to irep iriang menjuk dam ki wau engu ya ke bayram au khnang yo biang lut im kam ki jaj wathung lada to uslap ke sengi ka leer hawa kedau ye ngai niam tre niam khasi ongu kite ki wabu ye ngai blai ha unut wahai thik perkhat yong ki kite to ki waman sekhet ki bruniam kadwa ki tu ki wambo ye ngai hai thik perkhat iman niam tre niam khasi yong ki daman ibakala ne bha wa ingai yong ki darangkat wa ki tu ki wam em ngai Dasanya kani kaniam yo ne uroi ko pateng le pateng mper la dato na kawan ka thain le ne bha kaniam haki jaj bru yong i to ko pen ya jan ha perdi ubru wa ublai daong utei boroi khong lam nakot yang astan sekretari jogi
Dengan kuat yai Sekretari Jongga Agriculture Committee Sintanta Hagakam Summit kung delegate ikiw kartan tak petok hado baylayo ya kakam minister hagani kendi ini rapa ilong iba dan kita mesin cinhan nang petakan yang jong kabri nutut nuskum hang kapor i lokal dari jongi ilong iba shikya nado ibalik hado iba hetam hang baje bat kene kalempung bat kene dikam jong kaseng kamtamnya kaseng rat mutlong hagaba mayedi isnyokya ya kene kalempung kabalong ha kene ka singrat ngakot siya deputy CM jongi i rapa laski rumbai imjo kentai katam hakane kalambung lamba jongi ka ne kalambung jongi ilang yane ka program jongi kane kalambung lamba kani ay masin lang jongi kane kalambung jongi dalam kebo ibu gede kumba biliawi. Jangan lupa. Kaki kata loy waro
Jadi dia menjadi pengajak putri tolong pakai sholat bagus. Kadang dia seorang makin stur, dilawan kelak kita. Wala kalau don, kata agama kita kan niam berganti dustur lagi jauh. Mereka apa jingit kasih, kan niam berganti dustur, iya lah rengkat. Balik. Ya Allah, utai uan batai ya kai utit lah deh ubatai Israel. Kau belum baku kasih. Jadi benda yang jadi hati ai barok. Hati noki kambarok lada bawarin lada kabahe kapun siang mulai ke. Kapun siang mulai. Pendek ya kan yang berkot. Ông nghe cái các bạn kasih pensong lay, pensong lay lu kan kebala, lada ngirek yang ngurip patlay, ngingo ya kami maksir mariang, ngingo ya kami ram kami mariang makan ay, uslak, kasmi, kel kebagian. Kami ramai bagan aibun ai tiang ya kisah kisembay. Bagi ure minyo awan penonkan. Bagi ure minyo pa. Bagi in. Bagi sakit. Hak ia lagi jalau jamu konra. Ban kamai itu. Hakikam mani barok kan ba. Hakikam barok. Barik kene bahe. Mencawa kumbang iloi kasyat penkhak dengan lomba penkhak itu kasule kan barang ndrei ha keperkat kasih ha kejinik kasih nyelak bansat dan lahir sekeborle nyelak bansat nyelak itu bansat nama klaim kebor klaim hukum klaim begini kamu jom kebor boleh Niu benreu yinut banle ai. Lemna bungka kan long ke jing kombor ke jing lebor jom benreu ya ka hukum le kata ko bombit harkit hardang bombit ko wacara.
Kata dia, kata dia kan yang kasih. Barbaro kibar bo ya ke jingit belai. Baro kibar bo ya ke jingit belai. Hadap nur je. Ya aja ka makan songs tingin. Song balai song scam atau But song next time hak jabing jongki hak jumut ikut pada kita akan ide sisa irui kita akan ide sisa ibaratnya karena itu kita simnya dia bagi long lain kita pakai don hak jingek kasih lain hak niam kasih hari ini perkan niam kamdon hadon lud jongki Kamdan ha kajabing yaki sudah betan namar bakim penyesok segi wai patin yam lagi bakum kelama nala kajongkan yam in ong ba kiri ibadon hakan yang pasti kata kota namar ba kum kata kajing ngai kayarkan bat kibombe kajong lada kalian kamdan hadonut Ladakan dia mengambil hajabi, kadon peres hasun hasil. Kita harai berkan dia begininya. Ladakan orang ini yang berkuda ke saksi no. Kata kajumi, kapapun kata, kaya regard, bat ibombe. Kilam hang suar ini. Uji ubang ini ubasta. Lesennya kan ya kan. Kabagi bat isno hado benta. Kabagi ri halaka jong download jeni. Bahkan san. Bahkan ne. Hemput hemdukut. Pateng lah pateng. Dari gini ke ini elor, ladani kan mau ladani kan deh, bangu bandel, kabon lekan wan ban berbiang, kabon lekan wan deh, warhabagi ayah sakma pemde jalan rumah ini baru koi, kami karek menyembarian, kenapa pernah? Hakade hakabade ban ay tabak biar kor penting ailat penting idea yo tambah hakoi nopor lae hakoi nopor dire kata kada gindon balai namar bagi uben reu ngim yang so kamu kada dapat soplay ya kami Ni uben reu, ni biasa kamu kadang dapat soplay ya, kami. To know God, we must know humanity, and also opposite-wise, no God will be, realized without any humanity. That is why the first commitment of our Niyam Khasi is tip reu, tip blind, and the second one is tip kor, tip kha, and the third one is Kamai iya kahok. That means always earn righteousness. We must walk in the path of righteousness. That is how the humanity can be preserved, because humanity is the gateway to divinity. And for divinity, we must have a selfless service. Service is the spiritual practice of any divine spiritual tradition. And also these three commitments speak about oneness of existence, and also the love as the highest truth. Let us love each other as human beings, and without divisive attitude, what I say that which divide us, let us forget. Let us give goodbye to the divisive attitudes, the breaking points of our society which break us, which divide us. And that is how dharma is through our action, through behavior,
not just preaching. We must follow the dharma, the religions, the rituals by our own behavior.